Joblas uli kejeh jani giring arah, giring arah, pada keluar. Iya, jani tendang, tendang, tendang. Sing nyidang joblas. Cang kuaka kini Ketut. Nang kanggoang joblas. Yén nemoné té ramén pamedeké, sinah suba macihna purané rahayu sé beli sé. Apa sé, sé? Oh, beliau gitu. Oh, kadén cang ngesékin cicing. Engkén sing jejeh tadi. Wut, wut. Wih, hebat, luar biasa, tepuk tangan untuk sekaa gong drué. Siap. Sang Hyang Maraga Ageng liwat. Logistik ada tuh. Wih. Buka dua kalinya ngayah dini. Aja. Buka pindo tetap antusias masyarakat yang sangat luar biasa. Niki sané mawasta ngajegang seni lan budaya Bali. Tepuk tangan majeng ring Ida Dané sareng sami dumun. Né sing nawang di daerah wengi. Bungut ci daerah wengi. Eh, Bingkrit. Bingkrit. Ada. Né daerah Mengwi, lodné Beringkit. Aduh, bo, kan gitu biasa Rajang Mengwi, Rajang Mengwi. Tuh Rajang wengi. Aja, sing ngerti apa? Ci, sing ngerti apa, ora bener. Aja, pura apa deh? Nih. Ah. Pura. Boleh limo ngamah molen sing inget. Monto jan jajo dini tuh jajo ané dadi anggo ngasaha aspal. Adi? Ayo, molen. Sing jajo molen ngajak ngasaha aspal. Aja. Né madan pura rambut siwi. Cici. Lah gumin ci lah rambut siwi. Man, pura apa? Sing nawang rambut siwi besik ki somong. Somong kan, ci. Awak dia mau ada dua ada rambut siwi dijo awak Madura. Hah? Dijo awak Madura ke paling harus besik ada rambut siwi. Madura. Lu gitu, aku tawang tuh. Engké, engké, né melaib. Nih. Eh, mani-mani orang ini nyanyi ada nak melaib bareng melaib. Ayo. Orang kan nih cang di Bangli ada nak melaib cang bakat ngoyong. Oh, itu? Tepen genteng nggak sih? Tuh lino, tuh lengah. Ngomong mungkin. Awak. Ah, penonton sané ring ungkur arep-arepang dikit. Adi gitu. Nyana tengun nu jet. Apa? Jet. Oh, jet. Jet itu tengun nu jet. Mula di Negara yén itu agak ceruk, yo. Melegeng jet. Gitu. Apa melegeng jet? Mula kéto yén U ceruk O. Contohnya? Kéné, Pak, meli kedis kukor. Hah? Kedis kukur né kéngké, ané mamunyi tekukor, tekukor. Aja. Tekukor, tekukor. Cara iu bagus. Oh, gitu ya di Negara. Oh, misi ketara ya Negara mula kéto tegas nak Negara. Tegas. Celana agak goloha. Bin, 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 bin. Cap laga di perempata. Bin, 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 bin. Sandal ngengsut di pagaha. Wis saja, saja. Bin, bin, bin. Cék nangah kena tabia. Tabia. Tabia, lu mesti nawang bahasa, jai. Eh, yén di Negara tabia kéto biasa. Né mara. Yén di Bangli mara tabia. Khusus di Kintamani, Songan. Song. Apa? Song. Logat dijo tuh. Denpasar, lé, orang ini nggak tahu apa sih. Gitu bahasa ya. Bahasa jelema tuh. Bisiklé. Yé, besok-besok ké berdua nih tuh nongkrong dong. Nongkrong dong. Nongkrong kita ngopi bareng, Cuk. Ah, nongkrong ambilang aba to kedis tekukor, tekukor. Aba. Sing awak sing ngerti nongkrong kita bareng ngopi, Cuk, gitu. Di Denpasar ada kopi, Cuk. Sing, di samping kopi ini ada cuk, kita ngecas gitu. Melude bungut setrum. Masa sudah ngopi dampingin cuk. Tuh bocah iso nyeduh kopi karena kena setrum memunyi bocah. Iya. Tekukor, tekukor gitu. Saya awaknya terus oleh aja. Tapi yo bagus. Bi, mula keren. Yang di Bangli itu cara orang busan tabiat, tabiat itu Bangli ngelah songan. Oh. Kintamani. Kintamani. Oh, bahasanya serba A. Orang tabia, tabia, tabia. Oh. Oh, misi K gitu. Oh, yang ngora tabia. Tabia. Oh, yang ngora baju lah dah. Baja. Yang ngora sepatu, sepatu. Yang ngora jemak baju, ajak sepatu, duur meja. Jemak baja, ajak sepatu, duur meja. Siapa ci jemak baja, ajak sepatu, duur meja. Sing kéto. Mana kén? Tambahin K gén duréné. Tuh, bawa baju baja. Sing, tuh tambah A dadiné. Oh, yén baju. Baju. Oh, yén sepatu. Sepatu. Yén metatu. Metatu. Eh. Tuh, di sepatu metatu dah kono sini. Luka dah kita kono. Makanya dong ayo bahasa jelé-jelé gitu. Iya. Yén di Negara nak metatu tuh, maru keren bahasa. Iya. Meblulara. Meblulara. Aja. Adi bisa meblulara tuh karena ngubar kedis kukor. Ané kéngkén, ané memunyi tekukor, tekukor. Oh, bogone awak kan maan gitu, ngaba sepeda motor kan, ketabrak. Wah. Nah, bogone. Adi meblulara gitu, geruguh gitu. Apa geruguh? Geruguh, geruguh. Batis. Aja. Geruguh. Eh, né geruguh. Oh. Nenen gregek. Gregek, gregek. Ya, itu paling bener ge jak dadua. Eh, bahasa Denpasar, ci sing nawang. Inggih. Aduh, sekarang aku ngajarin ke, Cuk. Sini, sini. Ngajarin, Cuk. Ngajarin. Lu cabut. Liu lah, Cuk, cuma. Ngajarin kecuk kene. Apa kecuk? Yo, bisa ora? Oh, kesenian Bali. Enggak. Kecuk. Kecak tuh lah. Ke itu kamu. Cuk tuh kawan. Hai, Cuk. Hai, kawan. Oh. Yang Cuk tuh kawan. Kawan. Oh, berarti yang hai kawan-kawan. Hai, Cuk, Cuk. Oh, berarti yang liu aja timpal. Hai kawan-kawan, kawan-kawan. Hai cuk, cuk, cuk. Oh, berarti ané anggo-anggo nak ngelekas tuh sanggah kawan-kawan ada. Adi, men sanggah cuk-cuk. Eh, mani ngaturang bakti di sanggah cuk-cuk itu ada nih. Enggak. Inggih, Ratu Betara sané malingga-malinggih ring sanggah kawan-kawan. Mesaut Betara. Ege. Lagi santai, kawan. Eh, yén ci ngereh tuh kan memang sama kawan-kawannya. Coba ci lihat. Ah, ini kan rame-rame. Kemana Bang Sopo? Ngawang-ngawangin. Bang Sopo ramun tuh gagah. Tadi gagah. Gagah, gagah. Satu tuh gagah, jaja sumping baru gagah. Eh, bin lengeh nih, eh. Jaja gagah tuh paling sing burger. Eh? Pizza. Jaja unduk tuh jaja biasa. Men? Sumping baru jaja yang paling gagah. Ada ya? Oh ya sing gagah sing dah lama. Molen masih gagah. Ada. Mah plastik isén. Eh, plastik apa isén? Isén kunyit gitu sih. Plastik isén. Tuh, bos yang misi isén. Kan melegeng jen. Sing ngerti apa? Waduh, plastik isén. Nah, tuh baru melegeng jet tuh. Wih, tumben jani cang nebekin jet meginyukan gitu. Meginyu aja di Negara, megede beleran. Sing nawang apa? Ci sing nawang apa? Makanya cang orang ci, mé melajah bahasa Denpasar. Nah, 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 hanya 1 menit kalian bisa. Nah, contohnya, contoh. Contoh, mé ke pura. Pura apa? Pura apa? Pura. Bisa metakon. Oh, patuh. Nah, pura dini. Pura dini. Bang ten iwang pura napi niki? Pura Batu Rénggong, cai, lu masih ninggal apa? Kakak. Pura apa ini namanya, Kakak? Asli di sini, Kakak. Asli di sini. Eh, hai, Kakak. Itu kéto carané ngomong. Tumbén ningalin nak muani kéto feminim. Ini, ini, ini. Pura napi wastan nggih? Sing gitu. Eh, awak. Awak asal mu ningalin nak kéto inget jak dadong awak. Engkén? Mbok kati dua tilah ngaba sifat muda. Engkén lah, né? Engko né ada bondrés di Balé Banjar. Mbok sedeng lucu bondrés. Ya kan kedék dadong awak ini. Udah 5 menit pungkat. Tadi kan pungkat. Sing kuat ngadeg bongkah pedité. Sing gitu, tapi cang paling jajan apa enak itu? Enggak. Asal betakonin ngaji kéné. Pura napi niki? Binyak antiang kéto ya. Enggak. Ibuku. Eh, ibu sing bareng, ibu. Aji. Apa aji? Sing itu carané metakon. Coba. Cang bang ngomong. Kakak dari mana? Ampura, Gus, nggih. Ah, oh, bawa, bawa. Eh, kata nak kolok. Misi kéto, pura Watu Renggong, boreng. Eh, beling, oh. Ini orang ini nggak tahu apa ini. Eh, salah, Kakak. Pura apa namanya? Pura Batur. Pura Batur. Gus, yén Pura Batur itu di Bangli. Pura Ulun Danu Batur, aruh, né mara anak cirik sing nawang apa né, Ruh? Eh, bahasa Turki tuh. Ada Turki nih, bahasa Turki. Men, itu ada Turki, Turki lén bahasané. Itu bahasa Turki tuh. Turki apa? Turunan Kintamani. Turunan Kintamani. Yang di sana gitu, Mas. Enggak, enggak, enggak. Aduh, kéné bé raga hidup di gunungan ini ngarah ada apa-apa nih, Ruh. Kangguang bak ini ada di gunungan ini bakul ada, jir ada, bawang ada, tapi ya Maradona. Kele, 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 kele. Wah, udah bendo. Cang artinya kagum gitu bahasa Denpasar. Kele, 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 kele. Oh, sing perlu dawa gitu. Sing. Oh, berarti yang kagum kan? Kele, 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 kele. Oh, yang si awak lamun celana sing tekek ban negul gitu, Bu. Inggih. Kele, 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 kele. Kele, sarana sih. Oh, berarti gitu yang kagum. Kele, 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 kele. Yang gedeg, kan? Gedeg? Oh? Gampang. Inggih. Kele. Oh, tinggal dengengang kan mato. Kele. Kele. Mau yang sebat lah, kan? Kele. Oh, yang sebat. Kele. Berarti yang kagum, kele, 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 kele. Yang gedeg, kele. Yang sebat, kele. Yang kagum, kele, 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 kele. Yang gedeg, kele. Yang sebat, kele. Yang sebat, kele, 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 kele. Ngebating bungut. Berarti den mani, yang dadong yo mati, gitu apa? Kele, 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 mati dia, cuy. Anjir. Ngapa bahasa Iban aja sing pragat, Ban? Kele, kele, kele. Kéné ya, kele, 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 dadong udah meninggal, gak mangkian, cuy. Ah, ngono, Bang. Eh, itu kedék, cara bahasa yo bagus, gitu. Apa kelebihan Bangli? Kele, kele, kele. Anjir. Mati dadongnya, Cuk. Anjir tuh kéné. Ané, iya gedé tuh. Tuh banjir. Eh, anjir tuh kata imbuhan, Cuk. Yén anjir tuh iya ané gedé, berarti yén tanah ulung tuh mesra tuh anak ongsor adané. Berarti megejera empa. Berarti kita ya ngomong, Iya. Mati dadongnya, Cuk, anjir. Anak ongsor. Empa. Cara di Bangli, nah, yang di Bangli itu kaya dengan bahasa. Engkén? Oh, liu Bangli ngelah bahasa. Contoh Kintamani itu nih busan. Oh. Ngelodang di Kintamani ada kembang merta. Dijan kembang api. Cico, eh, ini kembang sari itu. Kembang merta, kembang api désa adané kembang merta. Oh, kembang merta. Jadi kembang merta ini melentet munyiné. Hah? Eh, yang di Denpasar sing munyi melentet, Man? Tenges. Aja. Apa melentet? Tenges. Kele, kele, kele. Oh, agak lambat dah. Ah, lambat, sing ya melentet, lambat gitu. Kéné munyin kembang mertané biasané. Iya. Nang kangguang jeblé. Yén nemoné té ramén pamedeké, sinah suba macihna purané rahayu, sé beli sé. Apa sé, sé? Oh, beliau gitu. Oh, kadén cang ngesékin cicing. Yén to apa kena garo, bisa langsung rabies, cai. Adi? Misalkan ada cicing galak. Eh, aduh beli. Jani ada cicing galak. Sé, beli sé. Sé, beli sé. Eh, sé, beli sé. Sé, beli sé. Adi terus kéto. Oh, ternyata cicingé di Denpasar bisa ngomong kéto. Iya. Adi terus kéto. Yén to banget si cicing di Negara bisa bungut cicing malu nanti nih. Eh, diolas. Lagi itu ke sana. Mang Merta. Do bang melali ke Denpasar nah. Adi ya? Itu mobil ngebut-ngebut, motor ngebut-ngebut. Begitu? Nyebrang ci kéwehnya. Inggih. Eh, sedap-sedap. Bapak, saya mau nyebrang. Gitu, kabler. Gitu lho, wongé. Baca apa? Sedap-sedap. Saya mau nyebrang. Kablar. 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 Kayak kenyel. Nah. Bén ada peningkatan. Iya. Cicingé di Denpasar bisa orang kenyel. Aja. Tapi yén to di Kembang Merta ada nak kecaklaa. Apa kecaklaa? Apa nih? Kecelakaan. Oh, ada mau kecelakaan. Hah? Asep pertolongan boy ngelah mati bisa. Adi? Adi? Men kan ibarat cetak mobil gaplak. Begitu? Teko ambulan yo. Kéngkén. Nguing, nguing. Nguing, nguing. Gua langsung dikremasi. Né jadi korban luung. Oke. Kéné pekat angkihan. Oke, oke. Kan. Orang kasih mana ada kasus menawa ci. Oh. Kéngkén. Tahun kuda dapat tahun ilu ada pertandingan sepak bola. Oh. Uli di Songan tanding ngajak uli Kemang Merta. Begitu? Di alun-alun kota Bangli. Pindah nu dadi lapangan Kapten Mudita. Oh, berubah. Berjani bu berubah dadi alun-alun. Oh, itu pada sepak bola. Sepak bola. Oh, uli Songan sih. Hah? Uli Kemang Merta sih. Hah, hah? Begitu pada-pada mesuang komentator. Kéngkén. Uli Songan mesuang komentator besik. Uli Kemang Merta mesuang komentator besik. Kéngkén. Uwug sepak bolané. Aduh. Kenyal atik. Ija ada ulian komentator, uwug ci lengok. Orang pemainnya kata sing ngidang main. Aduh. Itu mau balik komentator. Kéngkén. Ini mau kan MC malu. Oke, mari kita saksikan. Inilah dia pertandingan antara Songan dan Kemang Merta. Gitu. Ya. Masaut komentator sing malu uli Songan. Aduh, Ki Wayan jani ngaba bola ci kulit kaca jani giringan, giringan apa ada keluar dia jani tendangan, tendangan, tendangan sing ngidang jeblé. Cangkuak ke kini Ketut. Tenang, bolané abana kaja. Pi mara tenang abana kaja jani. Abana ngelodang beli pada iya giringan, giringan, giringan. Iya mau palu pati sana. Aduh, selingkah adalah iya. Eseh. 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 Ané main sepak bola jelema sing cicing. Cuma kejang aja sing kaing-kaing. Aja. Ya. Mara penontonnya teka uli Denpasar. Iya. Kele, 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 kele. Aja. Masaut pemain uli Negara. Kéngkén. Cekukor, cekukor. Itu aja dia bisa aja. Weh, main dua di logat awak wale eh. Kap doang apa? Adua dadi pemimpin ci menang. Logatnya? Logat awak. Sing, sing lah konyangan, konyangan, sing awak gén, konyangan. Kenas, kebatis gitu. Coba yang di Negara ni awak onyo, onyo. Oh bener, di awak mula misi onyo. Loh, né onyo adan. Né onyo, né aong, né ungu, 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 ungu. Sing kéto eh, né uli duduk geruguh. Duduk geruguh. Oh, duduk batis. Oh, onyangan né awak, kéto né iban, né iban. Oh, berarti uli duduk batis. Kan duduk duur awak. Oh, berarti né awak. Sing. Oh, awak ci misi seng. Sing. Tuh, awaké ci seng, sing aji kulit. Eh, melegen ci. Geger ci sing ngerti cang to. Eh, yén mara awak né mai celepa, celepa. Oh, iya mara awak. Celepa. Yén pesuang? Iban. Oh, berarti yén awak celepa. Celepa. Yén iban? Pesuang. Oh, berarti yén jak kurenané jumah kéné to. Kéngkén. Bu, bu, awak, awak. Betul. Bu, awak, awak, awak. Jangan nyebutnya bu, bu, iban, iban. Ajak mangui ke Negara lah beling Banjar awak. Adi ya? Men kéto, awak iba, awak iba. Yén ba konyang beling, enggak. Teka di Denpasar. Enggak. Kelé, kelé, kelé. Lekad bu panak, tekukor, tekukor. Sing ada beneh jelema jak duané. Ci sing beneh, ci nekang apa ci pisan? Eh, dadi pemimpin nak Negara paling menang, tegas. Adi ya? Contoh. Contoh. Dadi pemimpin barisa. Oke. Adi barisa. Barisa ada apa? Baris. Hah? Hah? Baris. Ini yang jelek kan? Baris. Mula cara emplegan di Denpasar, baris. Eh, ini singkat itu. Men yén orang metabrak apa? Tabrak. Oh. Yén di Negara dadi amah do. Adi? Apa do? Metabrak terang bulan, metabrak telur. To martabak adané tekukor. Aja. Apa aja? Men ya perempatan. Empat. Oh. Berarti yén ada nak metabrak, di perempatan Jalan Gatot Subroto. Kéné yang ngomong. Oke. Eh, ada nak metabrak di perempat Jalan Gatot Subroto. Teka pisagané. Oke. Kelé, kelé, kelé. Tabrakan dia, Cek. Anjir. Anak ongsor. Empat. Tuh, ketawa anjir. Aja, makanya yén dadi pemimpin barisan nak Negara paling menang. Adi? Tegas. Contoh? Contoh. Kepada barista. Siap, gerak. Aduh, jangan kendang aja tuh kejembreng. Apa kejembreng? Tuh, kejembreng gitu. Kecek, adané kejembreng. Hah? Kecek. Kecek, kecek. Eh, yén ujan bales maru kecek. Kecek. Aja. Kéweh ngorta jak tekukor né. Nah, dadi pemimpin adua. Nah. Siap, gerak. Wah, mayur ro. Mara iya. Mayur ro. Lencang depan, gerak. Tegak, gerak. Hormat senjata, gerak. Oh, coba jani nak uli di, ijo ada tuh di Turki. Uli di Kintamani. Nah, tuh, Bu. Pemimpin barisa ayo kéné. Ya. Aduh, ini jadi gerakannya siap gerak, ruh. Aduh, bukan susun siap gerak, lencang depan, ruh. Susun lencang depan, tegak gerak, ruh. Apa yang cara yo wén kéné? Klé, siap gerak, Cuk. Klé, lencang depan, Cuk. Apa klé? Hormat senjata. Ah, tapi ci dé sombong. Enggak. Ci didian aji ngwalék jak dua. Nah. Yén ada lantas upacara kebetulan hari Kamis. Begitu. Ingat, peraturan pemerintah setiap hari Kamis iraga harus berbusana adat Bali dan berbahasa Bali yang baik. Ah, pas tuh. Yén ada lantas upacara hari Kamis, kita sih dadi pemimpin. Bahasa apa? Bahasa Bali. Nah, dok keling bahasa Bali, bahasa genep kelawan. Dong penampahan Galungan, baru ngangan bahasa genep. Aja memunyi bu talena tekukor, tekukor, tekukor. Wah, kan sih cara paling dulu. Nah, si bahasa Indonesia. Ya. Ah, GWS. Apa tuh? Jadi kayak itu. CGT. Ngulang. Ah, bahasa Indonesia, bahasa Bali. Men, nih. English. Uh, sok-sokan turunan Kintamani. Coba tes bisa bahasa Inggris. Ini kayak itu apa? Berhitung. Nah, satu, one, dua, two, 10, 10. Sebut semua. 20. Ten, ten. Eh? Tadi ten, ten. Men 20 kan 10 tambah 10. Ten, ten. Yang 50. Ten, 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 ten. Eh, manis ini bungut situ nah. Anggon apa? Yang di mobil cang, eh. Anggon? Anggon klakson. Ten, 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 ten. Kelé, kelé, kelé. Nah, jani tes bahasa Inggris kéné. Oh, ayah. Father. Eh, dua Cina. Mama. Mother. Tinggal jangan der. Oh, der. Kakak. Kader. Adik. Dikder. Keluarga. Kalender. Sampah si Jaja. Nah, Bang, Bang, eh, Bang. Mungkin ya dua bahasa Inggris. Ini di Mengwi gumi parsisipata. Pura. Pariwisata. Tuh, bawa parsisipata. Aja. Jadi langsung kita kukur. Siap. Yo, siap, Bro. Nah. Mungkin ya. Jadi pemimpin sih bahasa Indonesia. Klé, siap gerak, Cuk, gitu. Enggak gitu. Gini, nah, gini, gini. Kepala pasukan. Siap. Gerak. Pemimpin apa gitu? Enggak. Kepada pasukan. Siap. Gerak. Mimpin tuh ngoyong ini. Kepada pasukan. Siap. Gerak. Kepada pasukan. Siap. Adi cara nak matangtang pandung ajak rangda. Ngoyong, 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 ngoyong. Bungut, asua bungut. Ah. Amun, ah. Nak keluar, keluar. Apa tu? Pasurukan. Pasurukan dah apa? Pasurukan. Anak ini pasurukan. Ibu. Kader. Apa tu? Pasurukan. Udah, udah, bebe, bebe. Siap. Siap. Pemimpin stroke gitu. Ada apa? Nah, bahasa balang. Petang uci cara cidok. Kepada pasukan. Oh. Ayo. Majeng ring Preroda. Ci, ci, ci. Aku Preroda. Pasukan kan merero dia. Begitu? Preroda di negara. Ayo, majeng ring Preroda. Sayaga, meraris. Ada sayaga? Sayaga tu siap. Sayaga, sayaga, siap, siap. Meraris gerak. Jeneng. Apa jeneng? Itu mirip. Nah, Kang Wang, cip, Kang bahasa Inggris nih. Nah. Nah. Cara ngaji. Apa dong? Apa dong? Kepada pasuka. Pasok, eng. Pasok, eng. Pada pasukan siap gerak. Aja. Pik. Cik, siap, eng. Pemimpin apa tuh? Tuh, abah-abah gitu yang di Inggris, abah-abah untuk pasukan. Tit. Oh. Setawang awan, attention please, gitu. Eh, karena ini kan jiwa petarung makejang. Nah. Eh. Suka bungut. Ladies and gentlemen. Chicken motion. Di chicken motion. Chicken tuh kan siap. Motion. Gerak. Chicken motion. Siap gerak. Eh, stupid fruit. Apa tuh? Lengah buah. Tapi apa sih ya? Iban stupid pig gue. Apa tuh? Lengah céléng. Ting, je. Tik. Konden. Jangan lu. Berapa pasukan? Lonceng. Hut. Hut. Ayo nggih, majeng ring Preroda. Ah. Ungaha tangan ring arep ngraris. Ungahang tangan ring arep. Sing ngerti apa? Kan lencang depan, kéngké geraka. Kéné. Oh, kan misi menék, misi ke depan, yén menék tuh ungaha. Ring arep kap. Sing ngerti apa? Lah, ci petang muci bahasa Inggris ya. Ungahang tangan ring arep. Aja. Dua si kadang si banci. Ada nak, pemimpin suka duri sih. Eh, good boy. Ladies and gentlemen, this is your hand is upload. Apa upload? Tadi upload. Ih, sing mau pelalian Facebook, jai. Yang di Facebook ngunggah tuh bahasa Inggrisnya ngupload. Oh, yang ngunggah? Upload. Oh, aja. Mani yang ngunggah canang di rong telu bahasa Inggris gitu. Yes, upload in rong tele. Nah, Kang Wang. Hah? Tere liwat ngelo dang, yes. Ente me pepe sem ngejeleng. Lu bahasa Bali dulu. Ci kéné lima, Ci. Nah. Bro, pasukan. Tegak, bro. Wah. Itu pemimpin apa tuh model gitu dong? Tegak. Gerak di benang tegak dawana tegak gerak. Ah, ah. Sing ngerti apa? Tegak gerak. Bro, sukan. Tegak kor. Tegak. Gerak. Ayo nggih, majeng ring Preroda. Teduna alon-alon, ngraris. Eh, teduna alon-alon ya. Sud unggaha ka teduna. Sud unggaha teduna. Oh, aja. Niki, niki, nedun. Nggih, terus, terus. Ku, adeng-adeng ku. Kenu tiretu terang. Buset. Oh, nyaman, iya, mula kéto. Menyamum, nyaman. Menyamum. Orang cak, don mai jani mulih-mulih, kéto, cak. Sangkal yo kati tuak basa cicing, Hah? Tinggalin lah bungut. Iya. Ni bu canglak cicing. Tegak gerak. Teduna alon-alon. Oh. Download. Bus. Adi simpel. Adi. Men sud tedunang, sud unggahang, Hah? Tedunang. Hah? Sud ngupload, download. Adi kéto? Tanda panané arep tuun yén download, tedunang, tedunang, download, yes, you know. Yes, mani lamun ngelungsur kéto. Eh, download your Banten. Yes. Oh, dua cai. Ya, cara ci dua kena, dingeh nah. Nah. Cang pemimpin né. Kepada pasukan. Kepada bendera merah putih. Hormat. Tapi pemimpin gaya apa tuh? Kepada bendera merah putih. Hormat. Yang kira tuh walu nateng dirah. Hari yang mantap. Seru nak ngayaba di sanggah kawan-kawan. Kepada bendera merah putih. Hormat. Nah, petangin ci, bisa ci. Ayo. Macam ring Priroda. Ya. Macam ring Sang Hyang Kober bang petah. Betul. Kober ke bendera? Oh, benar. Sing nawang. Macam ring Sang Hyang Kober bang petah. Bang petah pun nawang. Apa tuh? Bang barak petah putih. Macam ring Sang Hyang Kober bang petah. Nah, hormat, gerak, né. Umbaha tangan ring samping pelengan raris. Apa? Samping pelengan. Adi pelengan? Hormatin kéné sih. Oh, jangan, né, peleng, peleng. Peleng di sepeda, peleng. Peleng. Nah, ci, bahasa Inggris, ci. Yes, it's okay. Sentimen pemimpin ini. Sing peduli. Hormat, hormat. Lantang. Nah, begitu ngencang. Wih. Ladies and gentlemen. Nah, this, apa this? Macet kaset. This is a present flag. Apa, Bos? Susu bendera. Lu nak jangan present, but flag itu benar. Present flag. This is our flag, red and white. Nah, gitu, Bos. Unggah ketengen di sedeng pelengen, yes. Ngereres. Hei, kakak, itu bukan bahasa Inggris, kakak. Bahasa apa itu, kakak? Bahasa Timur Tengah. Gimana? DJ Bulane. Ada DJ Bulane, DJ Bulane, gitu gendingan. Bulan tuh. Ternyata banget gini. Ada. Jadi awak ngencah ke jamaah. Ada. Bu pepedah aja. Apa pepedah tuh? Bu sini dah nahan. Nah, gitu. Gitu ngencah. Oh, ngejar kéné. Oh, kéné bumbunya nih. Tekukor, tekukor. Mau ngencah. Nah, dia nah. Nah, sih. Ayo nah. Sing bani kalau nak itu kada laku. Mai kan tadi, mai seret, kemudian ini ada ke kamar mandi, kemar ada dua. Oh, mai, mai pancing. Eh, itu kan ada ini bengang nih. Hah. Di penonton, belakang penonton nih bengang nih. Oh, gitu. Oh, kamu masih ngejar kami. Sing kéné caran, awak jani kal nangkil. Nangkilnya. Si Ida Betara. Betaranya. Kan ragu ngiring kéné ki. Pedang sambe aduh. Usah cerita. Tundén awak nangkil. Nangkil ke puri gitu. Ci ke ngujang nangkil-nangkil. Eh, tolongin awak. Gua pepedah aja. Ci kan ngencah. Oh, oh. Kele, kele, kele. Eh, sabar nah, yén ngencah tuh. Yén cara cangé sing dadi, Ci. Sing iki ngeling, mata ngencah ki ngeling. Ya apa nah? Berarti nah, ada ngeling. Sing engké nih. Lain, Ci, no. Ajar mata ngencah ki ngeling. Sing gitu. Ngencah, ngencah aja mau. Ini masalah ngencah. Man. Nih, mati aja, Cang. Beler-beler. Aduh. Nah, ngencah, ngencah kan. Nah, ngencah, ngencah. Eh, ngoyong nah, tangkil lu. Ijo. Eh, ini main, main, amin deh. Iya. Nih, nih, nih. Nih, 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 main, nih, nih, seret. Wuh. Oh, si Nathan, lalu. Wah, kita bangkung si Wowo. Banyak, Bung. Oh, gitu. Hah. Enggak. Ada mantan saya. Cek. Ini yang baju pink. Kira baju pink. Nih, baju putih ada itu. Eh, takonin ja. Nah, takonin. Ngigel dia pura nih. Nah, takonin baju pink apa putih? Oh, putih. Eh, matan ci kurap. Ternyata benar. Enggak. Cinta itu membutakan mata hatiku. Oh, berarti sing begitu ngencah ci, mai dini, dini, dini. Begitu. Sing, sing, mai. Eh, bukannya tuk-tuk, po. Bukannya. Enggak. Bukan ngomong tekukor, tekukor. Sudah. Ada aja lah mau gitu. Mungkin kae kan. Rencana, ya dah ajak main ngelek-ngelekin ati. Eh, busan tawang ci. Nggih. Dok, kopi ni siup dah. Hah? Ini kadén ci ngelah tuh. Iya lah, Dok. Ini kadén ngelah siup. Bedak, bedak gitu. Pongah lemo tuh. Gele, gele, gele. Ini nengeng ngotan ci. Cang ngurin ci di kele-kele. Cang kagum ya bisa nyiup kopi nak sing tawang. Nak sing tawang kagum nenek ci. Man. Artinya tuh cepet nih ci lemah. Oh, kadén tuh. Eh, mumpungnya sing ada kok. Hah? Aku kayaknya. Lan, ya. Bina baca jak dua ngedum honornya. Hah? Jak dua ngedum honornya. Tuh ngomong gitu. Adi? Dia kan demen tuh, jak mbok tuh. Aku mandun. Oh, dadi. Mau nak cai? Mana cai? Rani. Hai, Mbak. Mana pasangannya? Nggak ada, yes. Oh, adi nggak ada, yes. Artinya kan ada. Yang demen sing yes. Man. Kele, kele, kele. Nah, tidak ada pasangan lo, Mbak. Siapa namanya? Yuni. Ayo, Mbak. Alex. Oh, I Luh Ketel, ada dulu Ketel. Mundur juga I Luh Ketel. Sangka ci getang si wani kenalan, cang, nah, tudang. Hai, siapa namanya, Gek? Coaco. Siapa? Hah? Mei? Kenalin, aku orang baru yang ingin mencintaimu lebih daripada masa lalumu. Nyén dané? Nyén, Bang. Mei, Mei. Nyén, Mei. Mei. Mei itu adalah bulan kelima. Kelima. Apa, Ren? Makanya yén bo bulan kelima lahir, hah? Cocok. Cocok. Karena pedoman hidupnya, nggih, suka, duka, lara, pati, jinah. Oh, jinah. Yén bo likat di bulan kelima, pasti rezekian cocok anggon kurenan. Oke. Cara adan cai? Nggih. Galar. Galar. Suka duka, nah batek di duka. Encang, cang, cang. Ada ci kan cedok jongos. Cedok jongos. Cedok jongos, ti do pati, mati. Mati saya dok ciri mula. Warnane hari yang mantap. Ini. Sing cai. Ada cai tuh. Ada. Oh, nak gitu bisa toilet tolong disiram gitu. Begitu? Ke ketua. Tuh. Artinya toilet, kloset itu kan siam, punyu siam. Sebelum siap plafon. Aduh, ben bisa karena pas bok kan ngantre. Oh. Aduh, panitia nunda tuh ditu ge, Gus, ngenceh di rumah warga gitu. Begitu? Rumah warga enceh ya. Wah, cai. Ada rumah warga, cai. Tuh maksud panitia nang orang kan nyilih kamar mandi ditu. Ah. Panitia gitu ngomong, "Gus, ditu ge ngenceh di rumah warga," gitu. Rumah warga enceh ya. Kadang di rumah warga. Terus kayak ngai. Bisa namanya dong. Iya. Ini dong. Hari yang mantap nih gitu tuh. Kiai. Kiainya. Kiai, Kiai Nirnur. Kiai Gede Sabian. Nanging mata ci lagut pelik. Eh, seken ya. Bendesa Gede Abian. Bendesa Gede Abian. Mungkin gede. Bendesa Gede Abian, gede di Abian Semal, begitu memondok di Abian Base, rong telune di Abian Duung. Mirip. Ah, ya. Kene di Abian Timbul. Bisa apa kedum tuh, cedok nih gitu. Nah, mesti gitu. Tuh nama, yen pedoman iraga sikut di Bali kan kita ada suka, duka, lara, pati, jinah. Yen iraga cang, hah? Galar di duka, nu ngidang idup. Galar. Nah, duka. Hah? Yen ni cedok kan adane cedok jongos. Hah? Cedok jongos ti. Oh, di mari. Yen awak pondal. Pondal patuh ja cang. Ah, duka, nu ngidang idup. Yen ji jumah nak pondal ajus gati gitu. Pondal ajus gati, be suka. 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 Cara cang biasa di Bangli nak gitu. Enggak. Degalar Bangli. Hah. Degalar Bangli. Jinah. Oh, yén ia kéné cedok jongos banget nih, gitu ya. Cedok jongos banget nih. Duka, duka. Pasti kan luung hidup sih. Tetap jelék, Iba. Suka duka wali mati. Nggih. Jani kéné, adané iraga dini. Menah. Ngiring nginokadi saka pamargan Ida Sang. Apa kadé orang? Japin Bang Kedis tekukur lah. Sing gitu. Eh, seken, seken. Raga dini memekul. Di Karang Kepatihan. Ngiring. Sapamargan Ida Agung. Duh, ijol. Pun Désa Gedé Abian. Ha. Indik tongosé mamarekan. Dija? Iya, takonin benyep cang sak. Misi pering-pering pokok. Pering agung gitu. Oh, di Pering Gading. Oh, Pering Gading. Pering ingaraning pering gading, ingaraning gading, ritatkala. Cici, kadén seken nawang.